YouTube akam le klem ta nangkelangpi abang ave. Ibu ta jut kok ong lo. Ini kam pu klem ni lang mana. Lapu YouTube akam ta klembom. Pu sai ta cheklembom tiktik lo. Oh, ini lo. Oke, klembom lo nang pu lo. Lek asai si. Apu si kam klem ni, hem ni. Sala apor dotan lo. Por far sirkep lo, kam klem tang nangli ko. Yes, terega. Okay, hello everyone, welcome back to the channel. So, neli video vangji pulo ama, vang asapso avelo, thi-o asonsi manda ta jo, neli group pensi semari pulo ama group atum chetontedet ma, video ke thihek lo lapen pi apotsi laso video kabonda pon ma, mate pi apotsi semar dam ma putangte, neli story video si nanglitum aphan nangvanpilo, labang putangte, pi apot ma putangte, neli video upload longle arji ding tanglo lapen explore dam longle, ne, bihi ihin ihin sitame nahok tame video semar dam longledetlo lasi. Sorry kadokave atum an sitame, angton ni subscribers do-an an sitame. Laso video kabonda pon ke, neli pi apotsi video upload longledet titi ma putangte, neli nanglitum laso video kelang pon, chini ponpo kecheng a video kam keklem di. Oh, kam keklem nanglok ma new video abangke update un-edetlo, ihin ihin sitame dam longle, pini abang putangte ne isi apor chelong. Apor chelonglo, lata apor chelonglo. Abangke nane explore dam pu ale hai joi dam pu lo ama arve sitame jangpik ma hedi ama lasi video abangke nangvanpi longledetlo, nane sitame explore dam longledetlo. Lasi kadokave atum sitame ning biri noi, new video upload pon thuji, ahut adak ke hedi alam abangke job dokok ma, sai tame cheklem nangkoklo jo alam abangke lasi video abangke upload inglen aret lo, arnivang si kam keklem nang ma hedi. Lasi chonghong ding o, next video vangdappo. Lasi kadokave ni subscribers do-an abang sitame, neli video abang langko pusi ning chethelo, kecheng pen kejut lang thorno. Ke a-details nanglitum sitame chini dampo. Anke neli hem lo, abang putangte neli hem lo, tu neli hem lo, hala ta ne hem lo he. Nangke neli rong lo. Tangte hapu tovar along an sitame paklang ponpo de, pini lam arjan along ke la-ansi pathihek ajat lo jo alam abang de. Tovar an paklang dampo de. Oh, lapen kadokave korte ingjir atum an sitame, nanglitum neli channel along jongsi subscribe kelang pote, subscribe noi, Tom Kramsa YouTube channel along. Nanglitum mantune ke vlogging video thekpon longji, lapen mantune ke emotional video tame thekpon longji, ning ke-oi jinjan a video tame thek longji, keduk kahini video tame nanglitum subscribe lote thekpon longji, neli apor do pulote neli video kaita semar, apor ave homoi abangke semar longle lasi. Totally party ke video semar va-un-edetlo lapen sorry all my subscribers along sitame lasi. Nanglitum neliphan support pu pusi ning chethelo lapen nanglitum kanghon support nai apo. Lasi mesen mesen a-video tame neli un-an ke bor-i ponpo pusi ning chethelo. Nanglitum aphan new video nangpaklangji aphan ke neli bor-i ponbomlo. Lasi neli kevangji arni ke mesen mesen content si nanglitum aphan create ponpo. Pini abang putangte isi arve ta thiu ma new video abang ke upload long, koson po shooting longledetlo, group ta chetontedet ma hedi neli nuvet si cheparjan ponchotlo. Lasi thangthe kevangji arni neli video upload ponthupo. Lasi neli channel along aphan nanglitum subscribe kelang te subscribe noi. Kanghon nanglitum kanghon support ke nangji apo lasi. Chorolo kadokave neli channel nanglangdun arat do-an vang same. Kurvangthulo lasi. Next le chetong sang dei.